Къӕдзӕхтыл бырынӕй спорты хуыз парахат кӕны. Ӕрӕджы йӕ бахастой олимпаг хуызтӕм. Цӕгат Ирыстоны дӕр хохы цъуппӕй акӕсын бирӕты фӕнды. Уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы ис скалодром. Ӕрвылбон уырдӕм ӕрбацӕуынц мингай адӕм, къӕдзӕхтӕм бырын фӕнд чи скодта, ахӕмтӕ. Се хсӕн сывӕллӕтты дӕр. Ӕрӕджы скъолайы равзӕрдыл сӕххӕст афӕдз. Бӕлвырддӕр ма радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Петр Тараскиныл ныр 10 азы цӕуы. Скалодромы йӕ рӕстӕг ӕрвитын бирӕ уарзы. Бӕрзӕндтӕм хизынӕй ӕппындӕр нӕ тӕрсы. Алы хатт дӕр къуылымпыты сӕрты ӕнцондӕртӕй ахизы. Къӕдзӕхтыл бырын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕхи алыгъуызон дӕр фӕлварын, гӕпп кӕнынӕй, хи исынӕй. Кӕд фарон ӕртӕ хаттӕй фылдӕр мӕхи сисын мӕ бон нӕ уыд, уӕд ацы аз мын 14 хатты ӕнтысы. Ам та сӕхи фӕлварынц фӕлтӕрдджын спортсментӕ. Къӕдзӕхтыл бырыныл се ппӕт дӕр ӕнувыд сты. Ацы спорты хуыз мын мӕ фидӕны дӕсныйады дӕр стыр пайда ӕрхӕсдзӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры министрады институты ахуыр кӕнын. Хӕхты хорз бырын куы зонай, уӕд иннӕтӕн ӕнцондӕр баххуыс кӕнын дӕ бон уыдзӕн. Мӕ стырдӕр бӕллиц у ӕппӕты бӕрзонддӕр трассӕ Silence, зӕгъгӕ, категори девять-цымӕ чи хауы, уый сӕрты ахизын, стӕй ма олимпаг хъӕзтыты дӕр бацархайын. Ацы спорты хуызмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм ӕмхиц кӕнынц, ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Фӕлтӕрдджын инструктортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй къӕдзӕхтыл быргӕйӕ адӕймаг йе ппӕт нуӕрттыл дӕр кусы, суанг ма мимикон нуӕрттыл дӕр. Уыимӕ ма адӕймагӕн йӕ уӕнгты змӕлд дӕр хуыздӕр кӕны, стӕй ма хъуыды дӕр рӕвдздӕр кӕнын райдайы. Бӕрзӕндтӕм хизын зын нӕу, сӕйрагдӕр у ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ равзарын. Адон сты къӕдзӕхтыл бырынӕн къахыдарӕс, иннӕтӕй уымӕй хицӕн кӕнынц, ӕмӕ къахыл ӕнгом бадынц, цӕмӕй ӕппӕты къаддӕр къуылымпытыл дӕр адӕймаджы бон йӕ къах сӕвӕрын уа. Уымӕй уӕлдай ма магнезийӕн голладжы ныккӕнӕм сӕрмагонд ссад, цӕмӕй быргӕйӕ къухтӕ бырынцъаг ма уой, стӕй ма къӕдзӕхтӕм быргӕйӕ фӕпайда кӕнӕм ацы сӕрмагонд ӕдасдзинады системӕйӕ, сфидар ӕй кӕнӕм бӕндӕнӕй. Ацы скалодромы ис алыхуызон трассӕтӕ. Нырма ныр чи райдыдта къӕдзӕхтӕм бырын ӕмӕ фӕлтӕрдджын спортсментӕн дӕр. Маршруттӕ саразынц сӕрмагонд кусӕнгӕрзты руаджы. Инструктортӕ сын сӕ бынат арӕх раивынц, цӕмӕй ахуыртӕ фылдӕр пайдаимӕ цӕуой. Ӕппыныдзух аразӕм ног маршруттӕ. Адӕм нӕм цӕуынц ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад уӕлдӕр кӕнынц. Скалодромӕн йӕ сӕйраг хӕс у ӕрдзон уавӕрты хӕхтыл бырын адӕмы сахуыр кӕнын. Нӕ маршруттӕ дӕр афтӕ аразӕм. Скалодром афӕдз йеддӕмӕ нӕма кусы, фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Ацы аз та къӕдзӕхтыл бырын бахастой олимпаг спорты хуызтӕм. Уымӕ гӕсгӕ спортсментӕ сӕ арӕхстдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныныл ӕппынӕдзух архайдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Габриэла, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.